rālaga thāda rākazang hi ajina kharene. Kha rākakān khani kathumshi chili ina rālaga khiwui eina sirāra khong hokle kaji ina bichar sāshon jinu. Sirāra khong kaji hi khiwui eina rāhokle da ina ngahānshon jina khiwui vang khala kaji ningli. Chieina thangkha va theikhui chichaora da ina khongnaiwui mi akhali, khiwui eina aramli sirāra khong ho jikhala ji. Sirā tarvai jo rakhong hili. Ma, naram ara chili ngalungkui eina khorsar kahai rakhong chili, naramnao, arui Themthinglong, arui Ningreishanglong vak chi ru, chi founder bing sārna chi. Chi sirā ravai pamsālui chi mo chi kong, chi kongra chili. Chieina, oh, apam hili sirā rakhong hora da. Hi sirāwui rakhongna. Sirā tarvai khavai rakhongna da. Sirā rakhong kajina chi mo. Chieina ina Tangkhulli mathāmeikap kaji aming chi hilāk. Chieina ishi naongalāvali sirāva zangphungra. Athum hi, athum hi Tasomwui einana, arui athum kha. Mangā shong khun. Ishiwui aja ngayā hiya, khamanatna. Chikha i hi aja ngayā hi, i hi New Canaan ning jina. Aja i sirāra khong. Kajiva va, hibing hi khumi sārna hi. Athumli ina thānki. Chieina athum hi, athum aja hi rākahai hi athumwui leida khalei chi katonga kotshoksa jiakha ithum hi khokkha sākaphungki jina. Sirāra khong athumna va, naram khalattana, naram khalattali mai khangda zatda lei va. Tangkhulna sirāra khongwui mibing hi mangahāntheimana kajiwui. Achālakha awo ayi. Chi kahāngbing thiser kahaina da. Kha chiwui, sirāra khongwui mi mangahāntheimana kaji chi awo ayiwui eina hāngrāshum haoda, mangkhamala mathei, thangkhameila mathei, atui chi thāda hāngrāshum haida, nathum mila aruila mangahāntheimana ishiya da pamda khalei da. Khangahānna ngahāntheina kahai. Kathālala tuipa china hāngshon haida, chang. Chithākahai. Arui, thāda yanglaga, ya hipa hi kapā thai, na hi kapai da, kapai da chieina, mapālaga a hi last li a khalatta kapā thā theikahai. Mina hāngnai da, dang. Chithāng va jite. Chieina arui, i athang ira thangna sheba va khamathā, ya. Thāda ina hi pāng mazik mungda leilagala sapon rā, pāng va akhur eina sapon rāchoda. Sheba kathak chi. Ina sai, thāda hoksā, i hoksā hi, hoksā athao chi mashaike da, aphi chi khuila pamda leilaga. Chi khuiphungda leilaga shong khongphei hi, khongpheila hakta thong chi, hi ka. Hi shong aphi shangda leilaga athao hi rāzangngaisā. Theikān theishaingai, ina theikān theishaingai vai kaji crop thei so da. Hi double sārda hi. Horchak kai ka mam khra mi lak ji da. Ta ngahānkathei hospitality hiyākha teng te pam da. Ata ina nichiwui stall bing chi kuikazang hiya. A vai. Tui chungnai da ipala mangahānkārarlaga. Laga kali mangahāntheimada, mangahāntheimada ji pamkhalei ji. Chieina hi sākahai phungra. Tangkhulna hi hāngshon chieina naram hi hiwui eina makānshokrarla pamda te. Restaurant Tangkhul Ukhrul tungli, chang, Tangkhul district Ukhrulwui town capital chang chili, Tangkhulnaobingna ayar ngaleili foreign li shok city kateili vālaga, hotel kahak vālaga, hotel wui kathem them, ara kitchen la pamao mo. Chieina mayangbingna kathāda sem, chef shina kathāda kasem chi, athei ayur chila semtheingkān, athei kasem chila theingkānlaga Ukhrulli ungsā chieina. Khamuinao, thāda seven star li athumna, oh, mida khalei chi, harpai nganamashilāk kahai maleimala. Shingpi kahaina kha. Chithāda plate hiri kali, chili nao kha kochang mel kha lupā 4000 da se. Akuru long thoki jimni leiya. Ma, athumna plate 7 chi kazā kathonao ki. Hiri nao zangda. Kha aman pai maningla. Ta hi Ukhrulli chi horchak eina ungshikhuilaga, Ukhrulli restaurant cha cha chang, khi maila aming, chef shiwui aming, khaman man katonga chi kungga. Ukhrulli restaurant leida khalei hi, Ukhrulwui population li restaurant na mati matai. Mi akhali restaurant khani ni ungda kaji wo. Kha kula kashipana restaurant chak leisālala, kula kashipana Tangkhulnaowui ning hi, athei ayur tekhamatei kayākha khaunglala, ning hi puriwui eina makānshokra. Chieina restaurant chak kaja akhu ta, ya, khipāna shaikhui ji. Harpainao ta hing pikahai lupā thing ti ti ji khipāna maleikhui ji. Chungmuli puri di kashaikhui ji. Te ithumwui ning phaning yang te hāngngai na khalei te hi. Chaji ithum hi alung hili, hi matheila ithum hi malumlaopai te. Chieina aja ngayā ithum hi saklāk sālala ichao ot hi laa kasābing hila, ngalākhui kahai, fathui kahai mang e. Aja rāki ji, arui Kuru eina Ameisola, apreivawui khamayā khuithuithuila kharāna. Ya, teitam chipai cooperation leikati kida. Ithumva hi, makhuiram thukida free. Ningkhān, ha. Amam yashi yaruili lipan hāngpamlukli ya. Ithum ningkhān na zatda khalei de hi ya. Da, ina hānga. Athangla ili kharā hili le ngalākhuihaolu kaji hi mi shini nyāngai te. Sāda ngalā makhuila pamfu khala kaji hi mi shini nyāng te. Chieina, ina, athum mang ne. Ina kazat kazat kajida ngalākhuihaolu kaji chungna na hāng jine. Chieina, okay, phai. Nathumna ili ngalākhuihaolu kaji maram akha hāngla. Khiwui eina khala. Chieina, na hi huihaira. Huihaira kaji maram chi khikhala. Na huikha, nawui vang khi tārna khala hānga. Chieina ili. Chieina ili. Na zingkum 60 kali nawui nao zingkum makum karang sāra, thākha na hi ayang kupaida nawui nao mangnao ramrana. Teilang te. Nawui tui chi, kahāngbing chi, awo ayiwui tuina. Chieina nana ili chi hāngra jiakha, zathaolu. Yang, nana ili ngalākhuihaolu, na hi makhuikha huiya, maramva, huiya kaji maramva, hi, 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 hi da, thotwui zatkhana alungli, relevant sālāk eina, nava hi aja makhuirakhava, nawui thot hiwui alungli hi, hi da, tānnara, shimāna kaji chi, tui chi, thot hili ngasunlu. Nawui thot chiva, awo ayi thot hāngshi hāngsha thuikahai, yang, thingphunli vātvālaga anaongarā nganao kasā, sāda mit mit thing, khai thinglaga yorpak thinglaga ot sālaga anaongarāli phākhui atamna. Arui hili akuing tokaina phākhui atam hili, ili chu khararchan rāhāng. Ya, arui atam hili akuing tokaina idea eina kharingda. Chieina ina iwui idea leida leilaga, iwui akuing tok sāpai leilaga, invest sālaga, invest sākahai chi 3%, 2%, chieina iya, chieina ungnao, ungnao kida, arui shirei pamsāda khaleina da. Iva yorpak singluira, khai singluira, chi iva katāla haikahaina ara ya. Thotna masāpaila. Chieina thot tui chi ili mahānglāklu. Kha nana thot hiwui chunalāk kahai tui akha eina ili nawui huihaira, maram hi, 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 tangkha okay chi accept sāi. Chieina arui naramwui, ya, shirarkhong mangahāntheimana, mangahāntheimana da kharā chi, chi horzak pam jilo chi. Chieina mi kachungkhana chi hāngrāshunghaoda arui khanuithot shobingna iramva mangahānthei pamna da. China shirei nailaga kapam thāda, chang, aruiwuibing chinala, ngalā kakhui maramli hāngkhareo khiwui eina ngalā hi thakda khuira khala chieina, awui, arui tui chi horzak hāngpamshon te. Tui Tangkhulli ngalā thakda khui maramli, ina shat, mai tui kaji point khani khikhala jiakha, nana zingkum 40 kakāli nawui naomayarala zingkum 9 kailaga yaron, nala yaron ngalā thāda, akato amei, anao ngalāva thāda ngasopaira. Da china kasā. Chingsong zala sākhui jikhala jila. Anao ngalāva mathāla, amei azarva thāda ngasolaga, avāvana, tuithanphungla avāvana ngalākhui zat, kaji ungta leilāk ji ji. Chieina chi, akhana chi, akhanava, na zingkum hiyākha kāli nawui nao, zingkum hiyākha makārang sāra, thākha na hi thāra. Khani mang, khani lang mahāngra. Tangkhul khuitok. Ara ishi hi, laala matik chāda da khalei, laa masākha mungpi theiki mila rāda khalei shu. Taolo chi lam ta khangai. Yang, sākhuiphungki kaji. Chang rāda khalei da hi, paida khalei hi sāmi hi. Chieina, iva angtakli zangmara. Kaja, ithum, khangachei full makhuipai. Chang, zat maminrang chili phatshok sā. Mi mapuinarang chieina na shi sāsālu. Chang. Chieina mi hi chālāk haira, chieina mi chāhaira na sālu majilākmara. Mi pamrāk haira, shi kasā sālu. Ithumwui otpam hiwui kasak khayang kapai. Saklāk jite, khamen, ithum machang. Thāda, chipui kasang, chikathā hi angtakli sā. Chieina aja hi yangdalaga hili khararnaobingna kachungkha theidalei, preinaobing hili tarākha theidalei. Kha, hishongla preinao tarākha theidalei. Nashu hi, aja ina hāngngaiva hi. Hāthei, athang mashun eina nganāpamna, hāthei phani, hāthei phani. Naram joina hāthei, kasā theili hāthei jinda. Kha nathum hiwui past tense hi, nashuwui present tense te. Hiwui past tense hi hāthi. Hātheiwui past, ya, hi present tense ne. Chieina hātheiwui pangshap chi kayākha tengtekhala jiakha hāthi. Khayak chi. Ha? Ta jinde. Chieina ara issue hi, hātheiwui phani tui hi, past tense hi, hāthi kharā thāda issue la, yak mamānhaoki jine. Chieina, yaruina, ithumwui ngaleiliva. Kala ithumwui ngaleiwui azak phunglaga zatda khalei. Ithumna, ithumli theimida khalei. Akhamang chi. Laga hi thakda thiki kaji, meaning shākha, mathāda mayangkha. Ana lam thāda mayangkha, ala thak thira, ithumna lam thāda mayangkha thak thira. Chieina, ithumwuili, akhamang chi, awo. Awo sālala small letter maningmana, capital letter. Zingkum rarkahaibing, zingkum rarhaoda, chibing chili awo kaho chi small letter sāra. Kha hikathā chang, khayākashiwui title akha khami awo kajipava, katongkhawui awo shokkharan kajipa mi, thāda khayākashi sāda khamili, chili capital letter awo. Laga last li H vāzangra. Ara ithumwui akhamang chiya, guru, chang, Mayang lei, Shepshi lei matheila, Tangkhul lei matheila, zingkum khikhala kaji matheila, ning hi nganuishon kaji. Laa chat chat sālaga stage li ngalāngda laa matiti lengkhui kashapa. Kala sāluilu jiakha masātheilui kaji. Malaihaida. Chikathā min. Kaja, yaruili chākha thāda ngalāngda thāda ana yarui ningkharak chili khareikhuilaga, yaruiwui chi situation chili ana laa chi compose sāthālaga thāda khuishok kashapna. Chieina, hi guitar la themlāk kahai mina hi. Okathuiwui guitar pava mathem jila. Kha okathuiwui guitar chili ana ngahommamda i hi mararmara. Kaja Shepshibing arāvailaga ina kali vāpaiura. Chieina i khalattawui akhon akha semphungra da ana akha thuisem. Ana akhon akha thuisem mai Shepshi kathembingla masākathei. Ta chili ana ojā kasāna. Chieina chiwui chinao chieina okathui kuikazatna hi. Ta chieina ithum hi ichāwui sākatheinao. Chieina kuiki miwui thishurlaga miwui talent li shurzatka okathui kuiki jini. Ana hānga. Ina, ithum khararchan sā chieina, ithum inava i thingnā kaona da hāngte, kaja anava, a hi Hiramukta angumni. Hiramukta angum, sina akui. Kathāla i aman kasak chi a chi, chithaida kahāngna. Kha kachili mi akhangai pana, kathāla jiakha, kha nathum hi thingparna. Chieina thingparna chieina khanganābing, ye, khe. Thingparna chieina malungvāt kahai jila. Ali Hiramuktana jilaga khanganābingliva thingparna jao. Chieina ana chili thuipharan khuili ji. Kha Hiramukta sinakui i kharida hi nathumli mahokthangkha, thingpar chili mahokthangkha, samudra ngayi lungli imang kali vāhaora, ngaphum phalunghaora. Chieina thingpar nathumla darkar sāi, sinakui ala darkar sāi. Laga hokthangrumlaga samudra kuili okathui kuiki. Ithum hi, mathang mathang laa, arui chi. Athang chi guru iniwui atam khikha chiliva, thāda pung pana khaim thamla chang. Kali vāta kahai lam theilei. Chi mangshong chithā kashimān vāte. Mangshong ata cham tara mai shimān pam mang vāla. Chang. Thongli kasālaga meira chuikahai thāda. Chang. Thāda phamda laga thāda paithuihao. La, thorthui chieina khi shimānlākla chi phaningla mungtu chi. Chithā vāla chang. Thāda china athangwui first haophok chi. Ara chieina chiwui thili teokha chi, ishiwui Nightingale na rā chieina. Mi katonga hi da pamsā chi. Nightingale na rākhong chi. Malung sākashibala pingai kahai. Da, yo, na laa chi nganāla wukhanangna, da, maleishimla da chang. Da chi, laawui pangshap chi. Da khuikā khuitā sākashap chi. Chieina David awungana tingte laa khonglaga wukhanangngaikha laa nganālaga, da tingte laa, da rākhong music hi darkar sālaga ithum mirinli chi, hina kharā da. Da volume shreikā shreitā khanganao da sā. Ara shreikā leore. Ara shreikāki kaji hi, awui, iya first sākhareili, Oshim chieina iya, miwui aming ka, shimwui aming ka, chikha laawui aming khala phamtā chu. Chieina ina, Oshim chikha laawui title la, mi, tusharnao mine. Akho kachu chang khalei, yang, laga laa khani makla makasā. Akho kachu tungli laala kachu mang sā. Yang. Ei, Oshim longna kasā laa hiya, mi kateobingna kasā phan kavā te ya. Yo. Ara chin South chong mi akhum panluike. Da chang. Mi teo jidala. Awui laa, Nimshimpi anina kasā chi thuisā chi. Aching rik mati ngokhai haide. Makarala, makarala. Ichao capacity li masāla chang. Thuisā chieina, miwui chithā sākahai thuivao trai thuisā chi, mati pak pak kakaila. Da, aching rik kathang khai kashapa, laa chaka chuida sākashapa, chaka pangngai kaji chang, aja ithumwui mangāli akui kazā chieina rātalei. Kachot chang kayā phungla thāda ithum thāda vāphungra kaji hi Sirarakhongnaobing, kala hi area li leida khalei tui Tangkhulnaobing khibingli. Laa hi sāseilaga, hila ringkaphā akhane mirinli, sāda rātalei chieina yaruina awui pāng phemiserse awui vang. Ahi nganuilakha wui eina boarding mangli pamkhaoda. Tangkhul tui hi shenglang jimre. Kathāla laa sāakha shenghaowe. Kala arui ashiwui khongnai pāshi chi Punjab wui einane. Then chili yangching chieina ala chingman vākahai thāda, mayangnao kha thāda khuikahaine, Tangkhulne. Then ara ithumwui akhamang chi khanuithot alungli. Khanuithot alungli phaolai leida khalei. Phao, laga kali atanghaoni khala mathei kaji. Kaja market maleimado ithumli. Kathāla, leishimi, pheisā china maningne, kaphao china maningne, mina leishimi, kashika okthuikha, rāokthui hili, mina leishimida, shong shong homida khalei. Ana thangkhali program khavā hi, thangkhali matishi. Thangkhali matishi khavāne. Hili sāhailaga, ara shong chila mano thāpaimada shongla vāda, khu matili vāzangmi, thā chang. Da maholai leida khalei, ithumwui Ojā Oshim, ana awui laa chi, kha sāmiranu, laga yaruina, chingri eina nganāpai chingnāse, laga machingripaithula, chiva chi. Chieina hāng chine. Atam akhali Tangkhul, ithum Tangkhul. Laa hi khanganā hi phaptāki jine. Arui ithumwui laa hi master bing mang sāda singtheite. Achālakha ithum atam chiliva, ina kahāng, town hall thāli laa sā hi. Akap akai chakashiwui tungli, mangphit theila, makhong theila zanglaga, ning kharakna tekhamatei, laa akhala mashākhuimada, announcer pa china, conductor pa china, ara athumna rāningrakmiranu, jida ya. Yo, laa rāsāmiranu majimane, ya. Ara chingin tantak, chingin khonna rāningrakmiranu. Arui ina example khami meiva thā, ya. Chithāi jine, kha ara ithum hi, mathingrik, laala mathingrik haisai, instrument va khonla mathingrik haire, atam hi ara vākahaide, chieina, Ithum ningkachāng eina khuisa kaji ya.